الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. رواه مسلم. Aziya noya bosóror 1 tarík, 1 mac, 2026. Añí onorár bái Cék Burhán, fura Rohingya koumor muúntu kessú zoruri hotá loiyaré házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila Allah subhanahu wa ta'alar beintaha cúkuriya. Allah subhanahu wa ta'alaye Arakan Rohingya Salvation Armyre 2016 ttú loti 2026 foijjonto Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor amonolla kaim raikké de yíanor uore mehénnot, muckil, tokolif ar emtahánor baade uddá Arakan Rohingya Salvation Armyre hamor uore kaim raikké de yíanor uore Allah subhanahu wa ta'alar beintaha cúkuriya, alhamdulillah. Ar mor fura Rohingya koumottú yían buzí luwa foribó. Añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi, íbar niyot Allar loiyaré yían fakka accíl de, nizor kúcir zindagiré kurban gorí, Arakanor zominor mazé goliyaré, Rohingyar nojuwan ókkolor fuañre tákiyaré, duk hoctho mehénnotoré bordac goríyaré, nizor aram biyaramoré kurbani diyaré, Rohingya koumoré ettefak ar ettehad gorí, Rohingya koumor azadiré hásil goríbolla, Rohingya koumor cántire kaim goríbolla, Allar loi wadar mazé fakka accíl, ar endilla fura Rohingya koum loiyaré wada goijjíl. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala íbar beca beci cúkuriya. Allah taala añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununire fura Rohingya koum loiyaré ziyán niki wada goijjé, ei wada yíanor uore añárar amir sadek de tolla, cócca de tolla buliyaré Arakan Rohingya Salvation Armyre 2016 ttú loti aijja noya bosóror 2026 foijjonto hamor uore baki raikké, Arakanor zominor mazé kaim raikké. Ar zibá niki Rohingyar ducmon, zalem terrorist e asé, íbar loiyaré larái goríbolla buliyaré Allah taala añáráre kobul goijjé, ar Allah pake añáráre laráir mazé beca beci kamiyabi der, alhamdulillah. Etolla mor fura Rohingya koum, zibá añárar amir Abu Ammar Jununi asé, onora íbare hono halotor mazé no foriba. 75 bosór baade añára uggúa amir, añára uggúa lidar faiyí de, añára uggúa kimoti lidar faiyí de, íbare onora hono halotor mazé no foriba. Arekkán onora yíano yad rakíba, hono halotor mazé no foriba. Añárar amiror duk, hoctho, mehénnot, iínoré Allah subhanahu wa ta'ala hono halotor mazé zaya no goríbo. Allah taala koribi muddotor mazé Rohingya koumoré añárar amiror hoctho, mehénnot, ekhelas, niyot, iínor borkote Rohingya koumoré azadir nemot loiyaré malamal goríbo, azadir nemotor giros banaibó, Arakanor zominor giros banaibó, incaallah.